Гьали бирдагъы гьадис. Адамлар сен оьлген сонг сени гьакъынгдан сёйлейген зат, нечик сагъа шону пайдасы бар. Озокъда, адамлар деген заманда яхшы адамлар, дин агьлю адамлар. Амма гьай-гьуй, гьара-гьуй, къурдашлар, олай яшлар сени гьакъынгдан сёйлейген зат, оланы сёзюню веси ёкъ, багьасы ёкъ, пайдасы да ёкъ. Оланы сёзюне къаралмай. Амма яхшы адамлар сагъа яхшы адам эди десе, шону пайдасы да бар, кёмеги де бар. Амма яхшы адамлар сагъа яман адам эди десе, Аллагь сакъласын, парахат болдукъ, бирдагъы бир бору гетди десе, шону сагъа зарары да бар. Сен оьлген сонг. Къарасанг, къарайбыз гьадисге, 951-нчи гьадис. عن أنس رضي الله عنه قال, Анас асгьаба айта, оьзюгер Аллагь рази болсун: مروا بجنازة. Биз баягъы бир жаназа деп айта, бир оьлген, оьлю бар эди, шону янындан юрюдюк дей. فأثنوا عليها خيرا. Шо оьлген адамгъа шо ердеги адамлар яхшы гьакъда сёйледи дей. Яхшы адам эди, сав адам эди, асил къылыкъ адам эди, чомарт адам эди. Масала, жамаатгъа юрюйген адам эди, кёп ораза тутгъан адам эди, иржайып тура эди, юрегинде агъусу ёкъ эди, бала чы, аз сёзю бар адам эди. Яхшы сёйледи шону гьакъындан. Къабургъа алып бара турагъанда адамлар шолай сёйледи. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу адамлар сёйлейген затны эшитип, «وجبت», борч болду деп къойду. Дагъы сёз ёкъ. فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه, Умар асгьаба радияллагьу ангьу айтды: «ما وجبت؟ Не зат борч болду?» قال: «هذا أثنيتم عليه خيرا». Шу оьлген адамгъа сиз, шу адамгъа яхшы деп сёйледигиз. «فوجبت له الجنة». Шогъар Аллагь женнетни борч этди деген. Гёресен. «وهذا أثنيتم عليه شرا». Бу адамгъа деп, башгъа адам болгъан буса ярай бирдагъы. Уьстюне сиз яман сёйледигиз деген. Гёресен, яман сёйледигиз деген. Шону гьакъындан, валлагь, яман урлайгъан адам эди, ялгъан айтагъан адам эди, борчун бермейген адам эди, инжитеген адам эди адамланы, питне этеген адам эди. Булар чы? لا إله إلا الله. فوجبت له النار. Шогъар Аллагьу Таала борч этди жагьаннамгъа гирмеге деди. «أنتم شهداء الله في الأرض», — деди. Пайхаммар айтды бу адамлагъа, асгьабалагъа: «Сиз Аллагьны шагьатларысыз къыямат гюн шо адамлагъа», — деп айтды. Аллагьу Таала, гёресен, оьзюню рагьмусу булан боп-бошуна азап бермей. Муна гьана сен яман адам болгъанынга шагьатлар да бар деп айта. Аллагьу Таала мен яхшы гёремен, мен бар затны билемен деп болса да, шагьатлар тургъуза, шо инсан эришмеклиги болмасын. Мундан англашылды, ва оьлген адамны гьакъында яман сёйлейми, къоюгъуз деп айта бола бирев. Яман адам буса, ол яман адам эди, парахат болду деп айтса да, ярайгъанлыгъын англатды. Эгер шо адам ачыкъдан, ачыкъдан динге къаршы яман затлар да этип юрюген буса, яшавда оьлмеген адамны гьакъындан да айтма ярай. Ва шо адам яман адам, гертиден де яман адам буса, уручу адам, шо герти ачыкъдан урлай буса, шо урлайгъанына бирев де яшырмай айлана буса, сав вакътисинде де айтма ярай. Шу адам урлайгъан адам. Оьлгенде де ярай шулай адамны гьакъында айтмагъа, шу адам урлайгъан адам эди. Гёремисен? Сав вакъти ярамайгъан зат оьлген вакътиде де ярамай. Адам сав вакъти болгъанча адамлар арасында яхшы болма айланып, айланып, гьаракат этип яшай эди. Тек бир-бир адамлар гёрмейгенде этип къойгъан ошибкалары, хаталары бар эди. Шо адам шо яшырып юрюй шону. Шо яшавунда, сав вакътисинде шо адамгъа айтма ярамай: «Эй, палан ерде, палан вакъти мен сени гёрген эдим, яшыртгъын къарагъан эдим, булай тутгъан эдим сени», — деп. Шо адамны гьакъындан айтма ярамай. Неге тюгюл эсе, шо адам шо гюнагьлары булан макътанып айланмай, гёрюнюп айланмай, эришгенин биле. Сав вакътисинде ярамай шону айтмагъа шогъар. Неге, адам сюймейген затны айтма ярамай. А бириси адам буса макътана эди, о сююне эди этген гюнагьлары булан, бары да этген яман затлары булан. Ону айтды, ярай. Шо яшырып айланагъан адамны сав вакътисинде айтма ярамайгъан йимик, оьлгенде де: «Гьа, тамаша адам тюгюл эди. Мен биле эдим муну, халкъ танымай эди ону, палан ерде булай этип, палан ерде булай этип», — деп, шо оьлгенде де шону эсгерме ярамай, сав вакътисинде ярамайгъан затны, шо яшыртгъын болгъан аз-маз айып. Гёремисиз? Шо кюйде яхшы адамны яхшы затларын яшавунда да айтма ярай: «Олла, шо адам яхшы адам. Олла, шо адам кёп кёмек этип тура, байлыгъы булан садагъа этип тура, кёп адамны юрегин алып тура», — деп сююндюрюп, сав вакътисинде айтмагъа да ярай, оьлген сонг да ярай. Оьлген сонг айтмагъа дагъы да герекдир деп эсгерде шу гьадисге гёре тийишлидир. Неге тюгюл эсе, «أنتم شهداء الله في الأرض». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Сиз Аллагьны шагьатларысыз», — деди. Сиз яхшы зат сёйлеген саялы шогъар женнетде борч болду деген. Амма бириси яман адамгъа оьлгенде, «Олла, шо адам яман эди», — деп къаршы алмагъа башгъа онда айтмагъа борч деген зат ёкъ. Айтып къойса да, шондан гюнагь да ёкъ. Неге тюгюл эсе, шогъар ошагъан бир дагъы шолай оьлюню алып барагъанланы арасында яман адамлар бар буса, шоланы къулакълары эшитежек. Гьа, я, биз оьлгенде де шолай зат айтмас бизге. Эс табайыкъ гьали, тавба этейик гьали. Арив, арив тюгюл шу хабар деп. Азына ойлаша буса, тавба этмеге, шогъар эс тапмагъа себеп болур. Амма юрегинде агъусу бар адамлар бар чы, гюллеп. Олар яхшы адам тюгюл эди, яман адам эди деп айтгъан булан, гьакъыкъатда яхшы болса адам, гьакъыкъатда Аллагьны янында яхшы болса, бир тайпа адамлар биревлени башын айландырып, биревлени кескирип, шо адамны гьакъындан нечакъы яман сёйлесе де, Аллагьу Таала, муна шу ерден билме герек, шолар сёйлеген зат къабул болмай. Къабул бола кимники? Таза юрекден яхшы адамлар айтагъан затлар. Амма оьзлер де яхшы адамлар, гёрюнюшде яхшы адамлар, амма юреклери наслыгъындан сени сюймеген саялы, юрегинден гюллеген саялы, яда сени шулай, сен де оьзюнг де арасында бир зат болгъан саялы, даим сени сёгюп турагъанлыгъы, бир тайпа адам бар, шулай бир тухум тайпалыкъ болуп, оланы шагьатлыгъы къабул болмай. Шондан парахат болма герек. А, яман деп сёйлеп къойду шонда. Бары да шу арада гёмме баргъанлар шуну гьакъында яман деп сёйлей десе, о болуп бола бир юртда, бир халкъ, бир тайпа кескирип, бары биревню яманлай, яманлай тура туруп. Шолай сёйлеген булан, шоланы сёйлеген заты да шогъар къыйналма тюшмей, къабул болмай. Аллагьны янында шо адам жагьаннам агьлю болуп къалмай. Англадыгъыз? Кёп уллу Аллагьу Тааланы валилери бар, алимлери бар. Масала, имам Гъазали, рагьимагьуллагь, бек уллу алим. Дюньягъа айтылгъан, Аллагьны гьакъындан терс затны ойлашагъанланы барыны авзун къысдыргъан адам. Озокъда, китабында бир-бир ошибкалар бола алып бола. Ону китабына бирев бир затны къошуп язып къоюп бола. Яда оьзю ошибка язып къоюп бола. Бары зат теп-тегиш болалмай чы, Къурандан къайры бары зат. Шолай китабына илинип бир-бир затларына, имам Гъазалини, рагьимагьуллагь, Магърибде бир учёныйге яллатыгъыз ону китапларын деп яллата болгъан. Нече яллатса да, дюньяда бир де библиотека ёкъдур, имам Гъазалини китабы ёкъ. Аллагьу Тааланы янында шогъар Шо адамны макътамакъ, шо адамны абурун гётермек, муна гьана на веки веков деп айтгъанлай, Аллагьу Таала гётерип тура. Бир ерде, бир пункт, населённый пунктда деп айтгъанлай, шолай ерде сокъгъан булан, гьа, бу яман адам болгъан. Шондан да парахат болма герек. Олай болмагъан буса, бир бай адам, гьа, бу гьадисге гёре яхшы деп айтса, бары да халкъ, мен жинди гийирип аламан, нече аягъымны арив этген бусам деп, яш, мен оьлгенде, гьар гелген адамгъа 100-ер доллар да бер, атабызны макъта деп айт десе, гьа, шо арада эсе акъчагъа сатылгъан чыгъа халкъ, сайлавгъа барагъанда йимик, акъча берсе, кимни де сайлай деп бола чы. Ана макътажакъ чыгъа бола буса. Женнет агьлю болуп къаламы? Болмай. Неге о? Яхшы адамлар, герти адамланы шагьатлыгъы тюгюл. الحمد لله رب العالمين.